Prezidente CCI-TL hateten iha tempu okupasaun lojístika ba rezisténsia sira sai husi munisípiu Ermera, nune'e enkoraja emprezáriu Ermera oan foti responsabilidade hodi dezenvolve ekonomia Timor-Leste. Iha ámbitu serimónia tomada pose ba estrutura Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera, Prezidente CCI-TL Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, Munisípiu Ermera iha kondisoens atu sai forsa ekonomia iha Timor-Leste, tanba iha tempu okupasaun lojístika sira ba rezisténsia hotu sai husi Munisípiu Ermera. Ho nune'e enkoraja no dezafia emprezáriu Ermera oan atu foti responsabilidade atu hasa'e produsaun rai-laran hodi dezenvolve ekonomia Timor-Leste. Ha'u ko'alia ba emprezáriu sira. Iha kondisoens para Ermera bele sai forsa ekonómika iha Timor. Ohin, Prezidente Luis hatete dehan, Timor ba timoroan hotu, Ermera ba Ermera hotu. Ne'e agora, uluk Ermera ba timoroan hotu. Para Maun Monteiro Monteiro. Lojístika rezisténsia tomak sai husi Ermera. Ermera fó han rezisténsia timoroan. Atu hatudu saida? Primeiru, iha korajen. Iha sentidu ba pertensa, sentidu ba rai ne'e katak rai ne'e nian. I segundu, iha kondisoens finanseira ba sustenta rezisténsia timoroan tomak. I ohin, ha'u seidauk rona emprezáriu timoroan ida mak, tirando señór Oscar Lima, ita-nia avó Oscar, prontu. Mas terseiru, ele. Ha'u fiar sampai ha'u promove nia maka'as. Tanba ha'u hatene nia istória hanusá mak nia sai, orgullu, ema vontade, inisiativa. Nia husi Ermera, nia bele bá Dili, loke kafé Atsabe, agora famozu loos. Sé mak la hatene kafé Atsabe, ya, iha nia liman. Ezemplu ki'ikoan, kuandu iha vontade. Dala barak dehan, oh, emprezáriu iha vizaun, vizaun ne'e. Mas la iha vontade, la iha konsisténsia, la iha korajen, hanesan. Ha'u la'o Timor laran tomak. Natar hira mak ha'u la tun, to'o sira ko'alia emprezáriu sira. Ha'u preokupa ida-ne'e. Ha'u apresia nia organizasaun, iha ne'e. Maibé ha'u mós hakarak fó motiva i dezafiu imi atu harii ekonomia Ermera. Imi iha kondisoens. Kondisoens, ha'u fiar katak Ermera, ekonomia kondisoens forte tebes. Agora presiza organiza, presiza dezenvolve. Agora organiza, presiza dezenvolve. Prezidente CCI Munisípiu Ermera hateten, emprezáriu Ermera oan iha vontade maka'as no kompromete buka forma hotu hodi dezenvolve setór ekonomia iha Munisípiu Ermera. Em princípio, hanesan Kámara Komérsiu Indústria, mahon ba setór privadu hotu iha munisípiu ida-ne'e, ita buka forma hotu atu dezenvolve setór ekonomia iha munisípiu ida-ne'e. Emprezáriu sira iha vontade, vontade boot loos iha negósiu setór hotu-hotu. Liuhusi médiu pekenas empreza, mai to'o konstrusaun sivíl, hotu-hotu iha vontade, quer dizer, kuandu iha vontade ona, quer dizer, dezenvolvimentu ekonomia munisípiu Ermera sei la'o oin di'ak. Ita garante 100%, la iha rezerva. Munisípiu Ermera iha poténsia boot ba setór agríkola Timor-Leste nian, no kafé mak sai hanesan produtu Timor-Leste nian hodi halo esportasaun. Simão Ximenes, GMN.